Bueno, vamos a ver el nuevo kayak de Viking Kayaks, el Profish Reload. Decimos nuevo, pero realmente este kayak no es nuevo, y hace unos 2 o 3 años que está en el mercado, lo que sí que no había llegado pues a España, ¿no? Viene de la mano nuestra de Fish for Kayak y es un kayak que realmente nos parece excepcional. Lo vamos a ir revisando, si os parece. Como podéis ver, la parte de la proa tiene un rocket pues muy agresivo, ligeramente inclinado para arriba para cometer con toda seguridad y firmeza las olas. Tiene como una especie de pequeña cupulita pues para levantar el oleaje y que no caiga directamente encima de la tapa del tambucho. En las primeras pruebas, la primera salida que he hecho, he observado que en el tambucho había arenita fina de poner el carro dentro, y esta arena que había, después de haber pasado el oleaje por encima, estaba absolutamente seca. O sea, podemos decir que el tambucho es muy estanco. Yo la verdad es que con todos los kayaks que he tenido, con 4 gotas de olas que pasaban por encima del tambucho, pues entraba agua enseguida, ¿no? Pues aquí la verdad es que no ha entrado ni gota de agua. Tenemos aquí un cordaje para poner cualquier bolsa o cualquier accesorio que queramos. Nos fijaremos también que aquí tenemos preparado ya para poner un puente con su polea directamente de proa a popa para poder instalar el sistema de fondeo, ya viene preparado. Saltamos a la parte de popa pues para ver que realmente también ya tiene todos los inserts para poder hacer la instalación del timón. Vayamos por partes. El tambucho ya hemos hablado. Viene el kayak con unos reposapiés regulables, evidentemente. Todo ya preparado también con los canutos de goma y silicona insertados para que la tarea de poner un timón pues sea bastante trivial. Y una de las novedades que ofrece este kayak, que entraremos más adelante, es la consola central. La consola central extraíble pues ofrece muchísimas ventajas que luego veremos, ¿vale? Tenemos un par de cañeros laterales, vamos a probarlos para verse la orientación. Generalmente estos cañeros de aquí son pues para mover el kayak por la arena sin que se te enganche con nada, pero en este caso, en el Viking, estos cañeros están pensados pues para la pesca fondeada. Como podéis ver, no son cañeros que queden rectos, no quedan así, que serían básicamente unos cañeros testimoniales y que servirían solamente para sacar el kayak del agua, porque tampoco te dejarían palear, sino que son unos cañeros que nos sirven para pescar fondeado. La posición es muy buena. También tiene estas hendiduras por si queremos poner las cañas aquí y sujetarlas. Podríamos poner una base starport railblaza con una anilla de ojal para sujetar la caña bien. Bueno, esto ya son accesorios que podemos poner, pero que evidentemente el kayak ya viene preparado pues para poder poner las cañas. Las asas que tenemos laterales son asas de barra, no son asas de nylon, y bueno, pues la verdad es que facilitan mucho el poder coger el kayak por los 2 extremos y manejarlo. Que las asas no deja de ser, aunque sean duras, siempre se tuercen y pueden hacer daño a las manos. Me parece un sistema pues muy bien pensado, ¿vale? Por este lateral tenemos la parte del remo para el sujetarremos. Detrás encontramos, ya entraremos por la parte de los tambuchos, etcétera. Tenemos cañeros que hemos visto que están bastante bien orientados para poder poner 2 cañas, aunque no sería recomendable. Y los traseros, que podrían ser cañeros más testimoniales o de sin acción de pesca, pues vemos que también son cañeros pues que, aparte que los podemos utilizar para poner un salabre o lo que sea, también están ligeramente inclinados para atrás para si queremos hacer curry pues de otra manera, sin tener que poner la caña más inclinada, sino ponerla más recta. O sea, podría servir para hacer curry perfectamente. O sea, la orientación encontramos que es bastante buena, porque todos los kayaks de pesca pecan de que los ángulos no son demasiado buenos y se entrelazan las líneas. Tenemos un tambucho aquí delante. Este tambucho es extraíble, tenemos una cajita extraíble, y aquí tendríamos un poquito de foam, que si lo sacamos se nos va a llenar esto de agua,
y podemos poner pues 4 mojarritas que tengamos pues para si queremos pescar a vivo, o simplemente para guardar nuestras cosas. Esto es importante resaltar que esto no da dentro el tambucho, sino que evidentemente esto es un tubo hermético que sale por debajo, por el imbornal de debajo, y por tanto no tiene ningún acceso al interior del kayak. Esto es muy seguro, este kayak es muy seguro porque no está agujereado por ningún sitio. Los tambuchos se cierran de manera hermética, un poco duros, pero se cierran de manera perfecta. Como podéis ver, la parte del casco, la parte interior del casco, donde vamos sentados en el cockpit, pues tenemos una posición muy agradable, porque las piernas van de manera natural arqueadas hacia debajo, lo cual pues proporciona, yo las horas que he estado con este kayak han sido 5 o 6, la verdad es que he salido de él para nada cansado, siempre salía bastante entumecido, la posición es muy agradable y es muy cómoda, y te da una sensación de control, porque el centro de gravedad está muy bajo en el asiento, como podéis ver, y eso te da una sensación de control delante de las olas, pues muy importante, que es de agradecer siempre si vamos por mar. Si vamos a los tambuchos de atrás, pues veremos lo mismo, estas pequeñas escotillas, tienen también para poder sacar el agua, tienen sus correspondientes tapones de achique, que no dan dentro del kayak, dan acceso a los imbornales, y esto también lo podemos llenar y utilizar pues para poner bebida fresca o lo que queramos, o incluso poner cebo. Estas tapas, lo único que veo aquí es que tenemos que hacer alguna especie de invento. Yo he pensado que aquí en el tapón de achique, para no perderlas, tiene un pequeño ojal el tapón de achique, entonces aquí habría que hacer algún invento pues para meter un cordelito y que estas tapas se queden colgando y no las perdamos. La estrella de este kayak para mí son dos cosas muy importantes. Aparte de la línea, que es súper estilizada, como podéis ver es muy agresivo, incluso el final del kayak, la parte de popa del kayak, tiene como una forma que ya va enquillada, da un aspecto de orza, con lo cual le transfiere una seguridad en la dirección que es muy preciso. Es muy preciso. Pero las estrellas sin duda de este kayak, aparte de lo que os he comentado de la consola central, que es una solución muy buena, tenemos la nevera. La nevera también es totalmente extraíble. Esto lo sacamos con una hebillita aquí, con un pasador que tenemos, y la nevera se saca el chill pot, la cápsula chill que ellos le llaman. Estéticamente la encuentro fabulosa, está muy lograda, además es muy aerodinámica, que en situaciones de viento pues es muy de agradecer, ¿no? Que sea una nevera lisa, que el viento no le dé ningún impacto en la navegación. Comentaban por los muchos foros que he leído que las personas que utilizan estos kayaks lo hacen en unas condiciones de mucho viento y oleaje, y por eso adoptan este tipo de soluciones. La apertura para guardar el pescado o lo que queramos dentro es muy sencilla. Con el dedo hacemos así, ponemos el pescado, que tiene una capacidad muy grande, y simplemente cerramos. Está cubierto con material térmico, por lo tanto esto aguanta bastante bien el frío. Lo pude comprobar el otro día. Tenemos un taponcito también de achique para vaciar cualquier cosa, y la limpieza es súper fácil y cómoda. Bien, la estrella del kayak para mí sería esta solución, que es fabulosa, que es lo que le llaman ellos el tackle pod o la cápsula de pesca, que aquí tenemos unos detalles que son de agradecer, ¿no? De los señores de Viking. Tenemos una tablita de madera para cortar nuestro cebo o lo que sea, con la inscripción del kayak, y una gomita aquí pues para poder poner nuestra caja de cebo o lo que queramos, ¿no? Esto se saca a través de un pasador, lo mismo. Observad que aquí debajo se instalaría el transductor. Viene con unas piezas para instalar el transductor, que lo que hacen es una especie de sujetador que coge el transductor y a través de una pletina y un tensor en el otro lado queda perfectamente ajustado y siempre tocando el agua, porque aquí hay un agujero, directamente el casco para nada está perforado, no hay nunca acceso
al interior del casco, con lo que la seguridad pues sería total, ¿no? Esta pletina de aquí la sacaríamos, enrollaríamos el cable aquí dentro, el cable del transductor, saldría por aquí el cable del transductor donde lo conectaríamos a la sonda, y aquí lo que habrá que hacer es poner un pequeño scan strut de 30 más o menos para poder pasar la conectividad a la batería, que alojaríamos dentro. La batería la pondríamos aquí dentro, ya tenemos espacio para ponerla, quedaría perfectamente alojada. Otra cosa interesante del tackle pod es que cuando lo abrimos no se abre todo, sino que abrimos solamente la mitad, con lo cual muchas veces nos ahorramos tener que abrir toda una tapa, ¿no? Que se nos abre toda la tapa para coger una cosita, sino que queda mucho más compacto. Tenemos espacio de sobras aquí dentro para poner lo que queramos. Se cierra, y aunque nos olvidemos de cerrar no pasa nada, porque aunque entrara agua aquí dentro y volcáramos o lo que fuera, esto está aislado del resto del kayak. No hay acceso al interior del kayak, ¿eh? En breve haremos una prueba más a fondo de aspectos dinámicos del kayak, pero la solución es muy interesante y la verdad es que teníamos muchas ganas en Fish for Kayak de tener estos kayaks aquí de Viking, que se nos antojan pues realmente maravillosos. Los colores están muy logrados. Otra cosita interesante que se me ha olvidado es que el tambucho de delante siempre estamos acostumbrados a tenerlo aquí, en esta parte de la proa, con lo cual si queremos meter algo dentro, pues siempre a veces en medio del mar tienes que poner torcajadas y dando saltitos hasta llegar aquí delante, ¿no? Aquí está puesto de tal manera que está incluso un poco inclinado, con lo cual el acceso dentro, primero que es fácil y segundo, pues que es relativamente sencillo, porque todo lo que entra por aquí no hace falta que lo pongas de manera vertical, sino que lo puedes poner un poquito de manera transversal. El acceso está muy bien pensado también. Estamos hablando de un kayak de gama alta. En resumen, a falta de más pruebas que le vamos a hacer, es un kayak de gama alta con todos los accesorios, parte de una versión básica en la que no tendríamos el chill pod. El tackle pod viene con todas las versiones, pero la versión más sencilla con el tackle pod sin asiento, le podemos poner el asiento que queramos, y sin el chill pod son 1.735 €. Pero sin duda es un kayak que no dejará indiferente a nadie, y las personas que lo han visto pues ya han quedado realmente alucinadas, ¿no? Aquí tienes más inserts para poner cualquier tipo de rosca, rótula, lo que necesites poner. Tapón de achique importante, está en la parte superior del kayak, no vamos a encontrar unos tapones de achique en zonas raras del kayak. Y aquí también tenemos un conjunto de rigging para poder atar nuestras, cualquier otro equipo que necesitemos insertar en el kayak. Mucha gente he visto que en estos kayaks, en el tackle pod, ponen dos bases starport y hacen curry de manera vertical a través de aquí, pero aquí puedes poner unas bases starport con un soporte para el GPS o la radio o el móvil, lo que quieras. Que la radio siempre mejor tenerla encima, pero sí que podríamos poner el GPS, por ejemplo, aquí y un cañero. Con lo cual queda una solución pues muy integrada. Bueno, esta sería un poquito la primera evaluación de este kayak, esperando hacerla más profunda en breve, en las próximas salidas. Importante, aquí también tenemos una base starport que ya viene por defecto, en la cual podemos insertar, pues, básicamente está para poner un banderín o una luz 360 de rail blaza. Pues eso es todo, espero que os haya gustado, y si queréis verlo solo tenéis que pasaros por Fish for Kayak en Vilanova para ver este kayak, y si lo queréis probar también está a vuestra disposición. Exciting and new, come aboard, we're expecting you, and love, life's sweetest reward, let it flow, it floats back to you. The love for
Soon we'll be making another.